Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipanay yatichiri. Aski urukipanay yatichiri. Aski urukipanay yatichiri. Aski urukipan. Qallantañäni, ¿ya? Ya. En el orden en que están levantando la mano. ¿Listo? Nuno Cés Ramiro. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipan, sutimasti? Naya sutixax Ramiro. Apellidomasti? Choquecawa Gómez. Ukitatasa? Nayax Puno markatatwa. Kuna luriritasa? Nayax arquitectotuwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux ñanqha uruwa. Kuna maranktansa? 2025. 2025 ya estamos. Bueno. Aka pankax kuna saminisa? No lo veo bien. Kuna saminisa? Panka. Ah, q'illuw. Q'illuw. Bueno. Mä jayllintam, jayllintam. A ver. Kunatakiraki satawa. A ver. Kunatakiraki negra chuymamas churista, negra chuymamas churista. Kunatakiraki negra chuymamas churista, negra chuymamas churista. Mä urupa urumuñasiñataki. Mä urupa urumuñasiñataki. Jani munasaxa yaqhampi sarama. Jani munasaxa yaqhampi sarama. Waliki, kusinkam jilata Ramiro. Dios pagara, yatichiri. Kusinkamaya. Carolina Gutiérrez. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipan kullaka, sutimasti? Nayan sutixa Liz Gutiérrez satawa. Kawkitatasa? Nayaxa jichhaxa Junt'u markankaranawi jakaskta yatichiri. Ah, kuna luriritasa? Nayaxa yatiqiritwa. Kuns yatiqaskta? Jichhaxa jach'a yatiqañ uta Uwakaranawi ukana yatiqaskta. Ah, waliki, qawqha jilanitasa? Nayaxa mä jilir jilatanitwa, ukhamaraki pä kullakanitwa. Jilir jilaman sutipax kunasa? Jilir jilatan sutipax Willy Gutiérrez satawa. Jupax kuna luririsa? Jupaxa yatichiriwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Adrián Gutiérrez Cocarico satawa. Ah, jupax kuna luririsa? Tataxa isi ch'ukuriw, yatichiri. Walik, jumax uywanïtati? Jisa, nayaxa mä jisk'anitunitwa. Kuna saminisa? Ch'iyarituwa. Ch'iyarawa. Ah, waliki. Mä jayllintaw jayllintam, kullaka. Nayaxa Inti Wawa uka jayllinta, yatichiri. Walik, jayllintam. Inti Wawaxa jachaskiwa, tatapa wajiw jatayna. Inti Wawaxa jachaskiwa, tatapa wajiw jatayna. Jiw jatayna ukat jichhax, wawaxa sinti llakitaw. Jiw jatayna ukat jichhax, wawaxa sinti llakitaw. Jichhaxa sapakiw jaki, jupa jamuyiw jupam jikisin. Jichhaxa sapakiw jaki, jupa jamuyiw jupam jikisin. Ukakispaw, yatichiri, pay suma. Waliki, kullaka Liz, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Rubén Vargas. Yatichiri. Cámara. Aski urukipan, jilata. Aski urukipanay, yatichiri. Juman sutimax kunasa? Nayan sutimax Rubén Vargas satawa. Kawkitatasa? Nayax Alto Patatwa. Kuna luriritasa? Nayax pallapalltawa. Ah, kawkins irnaqta? Nayax irnaqta Contraloría General del Estado ukhana. Ah, waliki, jilata Rubén, jichhürux kuna urusa? Jichhüru ñanqha uruwa. Ah, waliki, kuna maranktansa? 2023 maranktanwa. Ah, ya. Qawqha jilanïtasa? Kimsa jilaniwa, ukhamaraki mä kullakampi. Ah, ya, kullakaman sutipax kunasa? Kullakaxa Aleysi Vargas satawa. Ah, waliki, jilata, mä jayllintaw jayllintam. Sutima sutijamp qillqata, quri anillituna qillqata. Sutima sutijamp qillqata, quri anillituna qillqata. Ukatakiraki armitasmay wara waranakas jachaniwa. Ukatakiraki armitasmay wara waranakas jachaniwa. Waychañitay wara waranakas jachaniwa. Waychañitay wara waranakas jachaniwa. Paypa, yatichiri. Waliki, jilata Rubén, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Inocencia. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Jumat sutimasti? Nayan sutijax Inocencia Cueto. Kawkitatasa? Nayax Tacna markatatwa. Kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa. Kawkins yatichta? Nayax Kunamas ukham yatichtwa. Ah, waliki, kullaka. Anchitax kuna pachasa? Maya, paya, 20, 22 katanakaw sarapxi, 5 qantati pachata. Waliki, kuna marantansa? 2023. Qawqha jilanïtasa? Mä jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilataxan sutipax José Arturo Cueto Catacora. Jupax kuna luririsa? Jupax palliriwa. Ah, waliki. Jumax uywanïtati? Nayax phisinïtwa. Kuna saminis phisimaxa? Chiyarawa. Ah, waliki. Mä jayllintaw jayllintam, kullaka. La canción es Mayata Tunkaru. Ya, jayllintam. Maya, paya, kimsa, pusi, phisqa kulilitay, suxta paqallqu, kimsa qallqu, llätunka. Maya, paya, kimsa, pusi, phisqa kulilitay, suxta paqallqu, kimsa qallqu, llätunka, tunka. Ukham sasin ikirkiñäni kulilitay, aka jachanat uran kusisiñäni. Ukham sasin ikirkiñäni kulilitay, aka jachanat uran kusisiñäni. Aka jachanat arunksa tuksasiñäni. Aka jachanat arunksa kusisiñäni. Eso es todo, profesor. Walik, jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkam. Carol Dueñas. Aski urukipanay, yatichiri. Aski urukipan, kullaka, sutimasti? Nayax sutixax Carol Dueñas Quispe. Kawkitätasa? Nayax Puno markarinitwa, ukampis Cusco markanxakasta. Ah, kuna luriritas, kullaka? Nayax yatichiritwa, Clorinda Mato de Turner yatix utan irnaqta. Ah, qawqha jilanïtas, kullaka? Nayax kimsa jilanïtwa, mä kullaka, jiliri jilanïta sutipax Abraham Dueñas, Herbert Dueñas, taypiri kullaka sutipax Nora, sullkiri jila sutipax Gonzalo. Ah, waliki, tataman sutipasti? Tataxax Adrián Dueñas, mamaxax Eduvigis Quispe, ukampis jiwapax sañwa. Ah, ya, jayt'akanxapxi. Ah, ya, jumax uywanïtati? Jisa, nayaxa, no, mä uqi pisintiwa, sutipax Paquito, mä khusimpi anunïtwa, sutipax Lilu. Ah, jichhürux kuna urusa? Jichhürux ñanqha uruwa. Anchhitax kuna pachasa? 5 alwa, 25 katanaw saraqki. Ah, waliki, mä jayllintaw jayllintam, kullaka. Jayllintam layqa pichitanqa. Layqa pichitanqa, kuna larchukista. Layqa pichitanqa, kuna larchukista. Munirikampisa, celos mantayista. Munirikampisa, celos mantayista. Jumar munañasti, kuna waliraki. Jumar munañasti, kuna waliraki. Punkun p'askipansa, arum p'atayista. Punkun p'askipansa, arum p'atayista. Suma panqarita, kunam anqajista. Suma panqarita, kunam anqajista. Arjayawimatsa, jaqaw tuyuyatsa. Arjayawimatsa, jaqaw tuyuyatsa. Kunatsa jan sista, janiw nayankiti, kunatsa jan sista, janiw nayankiti, ukarankirisa, achikastituwa, ukarankirisa, achikastituwa. Layqa pichitanka, kuna larchukista, layqa pichitanka, kuna larchukista, munirikampisa, celos mantayista, munirikampisa, celos mantayista. Ay, suma yatichiri. Waliki, kullaka Carol, jikisiñkama. Jikisiñkama. Leslie Churata. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Sutimasti? Naya Leslie Dona Churata Quisbert. Kawkitatasa? Kawkitatasa? Naya La Paz, El Alto. Kuna luriritasa? Naya ingeniera agrónoma. Kawkins irnaqta? ¿Dónde trabajas? Kawkins irnaqta? Universidad Pública del Alto. Ah, waliki, jichhürux kuna urusa? Ya es ñanqha uru. Kuna maranktansa? Es 2023 marantatwa. Anchhitax kuna pachasa? Semestre. ¿Qué hora es? Anchhitax kuna pachasa? ¿Qué hora es? Anchhitax kuna pachasa? ¿Qué hora es? Son las 6:29. Qawqha jilanïtasa? Mä jilanïtasa. Jilaman sutipax kunasa? Jocelyn Joanny. Jupax kuna luririsa? Ama de casa. Ah, uywanïtati? Jani uywanïtati. Mä jayllintaw jayllintam, kullaka. Ya, es, titula Antusay. Jupa qulilla paquniwa, jupa chuyman japuniwa, janipiniw utjaniti, ukhamampi munataxa, janipiniw yunka, janipiniw junkani, janipiniw chuymanaka, janipiniw ujaniti, ukhamampi munataxa, llakitapuniw munasi, llakitapuniw utji uñjasi. Jichharas sarawajiwa, tatinanti pacha sarji, janipiniw utjaniti, ukhamampi munataxa. Eso es. Jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkam, yatichiri. Ya, sarantaskakiñäni. Freddy Gonzalo García. Aski urukipan, jilata. Aski urukipanay, yatichiri. Sutimasti? Nayan sutixa Freddy Gonzalo García satatu. Kawkitatasa? Viachatatwa. Kuna luriritasa? Ingeniero agrónomotwa. Kawkins irnaqta? Calamarcan irnaqtwa. Ah, waliki, qawqha jilanïtasa? Kimsa jilanïtwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Mayniritsa Victorwa, yaqhasti Rosemary, yaqhasti Luis satawa. Waliki, jichhürux kuna urusa? Ñanqha uruwa. Kuna maranktansa? 2023 maranat. Ah, ya. Jumax uywanïtati? Jisa, uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Qarwani, alpakachuni igual. Ah, qarwamax kuna saminakanisa? Ch'umpi, ch'iyara, ukanakam utji. Ah, ya. Anchhitax kuna pachasa, jila? 33 k'atanakaw saraki 6 pachata. Waliki jilata, mä jayllintaw jayllintam. Silla mula sataw, ya. Ya. Jan walirurakisa purtasta, jachañarurakisa purtasta. Jan walirurakisa purtasta, jachañarurakisa purtasta. Silla mulaxa waychaqatayna, carga mulaxa waychaqatayna. Silla mulaxa waychaqatayna, carga mulaxa waychaqatayna. Mirya alcoholakway alaqtasta, maya cervezakway alaqtasta. Alcohol umankamaw chaqatayna, cerveza umankamaw chaqatayna. Liqi liqiruway jistasta, añatuyaruway jistasta, tikina pampankiw sakituway, janq'uwa may pampankiw sakituway. Waliki jilata, jikisiñkama. Jikisiñkama. Walik, k'ust'aytaw jilata Freddy. Eloy Marza. Aski urukipan jilata. Aski urukipan yatichiri. Juman sutimasti? Naya sutimax Eloy Marza Mendoza. Kawkitätasa? Nayax Oruro markataru. Kuna luritasa? Nayax palla pallatwa. Ah, waliki jilata. Tataman sutipax kunasa? Tatamax suti Apolinar Marza González. Mamamansti? Mamamansti Severina Mendoza Espinosa. Tatamax kuna luririsa? Jani achachila. Ah, waliki jilata, jichhürux kuna urusa? Ñanqha uru, ñanqha uruwa. Ah, kuna pachasa anchhita? Anchhita 6 alwa 26 sarapxi. Kuna maranktansa? 2023 marantan. Waliki, mä jayllintaw jayllintam. El tema es saludo. Dos palomas se saludaron diciendo: Kamisaraki, kuna sutima paloma? Naya sutima paloma Jorge, waliki. Kuna sutima kamisaraki jumasti? Naya sutima Eduardo, walikisa, jikisañäni paloma. Eso es, yatichiri. Waliki, waliki, jikisiñkam jilata Eloy. Jikisiñkam yatichiri. Waliki, jilata Johnny Rodrigo, aski urukipan. Aski urukipanay yatichiri. Sutimasti? Naya sutimax Johnny Marino satawa. Kawkitätasa? Alto Pataru, Alto Pataru satawa. Tataman sutipax kunasa? Tatamax sutipax Gregorio Marino satawa. Mamamansti? Mamasti María Sánchez. Jichhürux kuna urusa? Jichhüru, ¿Qué día es hoy? Ñanqha uru. Waliki, uywanïtati, jilata Rodrigo? Mä uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Anu uywanïtasa, uywanïtawa. Kuna saminisa? Ch'iyar saminiwa, yatichiri. Waliki, mä jayllintaw jayllintam. Ya, Qallachuyma. Qallachuyma imillwaway, San Juan juyphirus purkasma. Qallachuyma imillwaway, San Juan juyphirus purkasma. Jachas jachasa qunqurkayuni, pirtun mayiri jutkitasma. Jachas jachasa qunqurkayuni, pintun mayiri jutkitasma. Sumaq qulila pintun mayiri jutkitasma. Sumaq qulila pintun mayiri jutkitasma. Ukhamaki, jilata. Waliki, jilata Rodrigo, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, jilata Ismael Quilla. Aski urukipana, yatichiri. Aski urukipan, jilata, sutimasti? Nayan sutixa Ismael Quilla Jiménez. Kawkitatasa? Ukax San Antonio de Putina markatatwa. Kuna luriritasa? Nayax uywa qulliritwa. Ah, waliki, jilata. Tataman sutipax kunasa? Tataxax sutipax Andrés Quilla Mamani. Mamamansti? Mamaxax Vilma Jiménez Colque. Qawqha jilanïtasa? Nayax jani jilaniti. Nayax kullakaniti. Kullakaman sutipax kunasa? Kullakapax sutipax, kullakax sutipax María. Mariampi, Bani, Juana. Kimsa kullakaniwa. Waliki, kuna uywanïtasa? Ovejampi, wakampi, anumpi. Anumax kuna saminisa? Anuxa ch'iyarawa. Waliki, jilata, mä jayllintaw jayllintam. Uk jach'a uru jayllinta. Uka jach'a uru jutaskiway, amuyasipxañäni jutaskiway. Uka jach'a uru jutaskiway, amuyasipxañäni jutaskiway. Taqpacha llakiñakasti amuyasipxañäni tukusini. Taqpacha llakiñakasti amuyasipxañäni tukusini. Taqpacha tatanak mamanaka uka jach'a uru jutaskiway. Tatanak mamanaka uka jach'a uru jutaskiway. Pay, yatichiri. Walik, jikisiñkam, jilata Eloy. O Ismael. Jikisiñkamay, jilata yatichiri. Walik. ¿Alguien más falta? Nayaw, yatichiri. Ya, María Eugenia, aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Sutimasti? María Eugenia Quispe. Kawkitatasa? La Paz markatwa. Kuna luriritasa? Nayax aljiritwa. Kawkins aljta? Alto Patana. Jichhürux kuna urus, kullaka? Ñanqha uruwa. Kuna phaxsinktansa? Llupak phaxsintanwa. Kuna maranktansa? 2023 maranktanwa. Ah, waliki. Uywanïtat, kullaka? Jisa, nayax phisitump, anitump utjit. Phisimax kuna saminisa? Janq'u saminiwa. Anumasti? Ukham, ukham, janq'u saminiraki. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Aurelio sutipax. Mamamansti? Gumercinda. Waliki, mä jayllintaw jayllintam, kullaka. Ya. Kacharpayita, kacharpayita, jawiraynacha kacharpayita. Kacharpayita, kacharpayita, jawiraynacha kacharpayita. Uka tuksaru sarxaskakiway, pampans qullunsa umtantakiway. Uka tuksaru sarxaskakiway, pampans qullunsa umtantakiway. Kacharpayita, kacharpayita. Kacharpayita, kacharpayita. Ukaspaw, yatichiri. Waliki, kullaka María Eugenia, jikisiñkama. Jikisiñkama. Bien, khitimpis, ¿alguien más que falte? ¿Ya, todos? ¿Nadie más? Maestro, buenos días, maestro Román. Falto yo, Lucila Checalla. Ya, aski urukipan, kullaka Lucila, cámara qhantayasim. Aski urukipan, yatichiri Román. Nayax Ilaway markatatwa. Ilaway marka, Pununkixaya? Está en Tacna, maestro. Ah, jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhürux. ¿Qué día es? No me acuerdo. Se me olvidó. Sí, que es viernes, pero sino que se me olvidó. Ñanqha. Llanka uruwa. Llanka uruwa. Kuna phaxsinktansa? ¿Qué mes estamos? Ay. Saqra phaxsi? No, no, no es saqra. Eso sí que se me olvidó, maestro. Kuna maranktansa? Ya. 2023. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Sutixa Claudio Checalla satawa. Mamamansti? Felicitas Cutipa satawa. Qawqha jilanïtasa? Pä jilanïtwa. Mä imillita. Ah, ya. Kullakaman sutipax kunasa? Aurora Checalla satawa. Ah, ya. Waliki. Mä jayllintaw jayllintam, kullaka. Es una, ¿cómo se llama? Se me olvidó esa parte, maestro. Una canción. Ah, ya. Wari wawita, wikuñ wawita, jiwa wawitaki. Wari wawita, wikuñ wawita, jiwa wawitaki. Awkinirista, taykanirista, uywarapitaspa. Awkinirista, taykanirista, uywarapitaspa. Aka qullunsa, khaya qullunsa, jachatamaki. Aka qullunsa, khaya qullunsa, jachatamaki. Wari wawita, wikuñ wawita, kutinkakitasma. Wari wawita, wikuñ wawita, kutinkakitasma. Imill wawita, jaqin wawapa, jachatamaki. Imill wawita, jaqin wawapa, jachatamaki. Qurinirista, qullqinirista, uywasiskirisma. Qurinirista, qullqinirista, uywasiskirisma. Waliki, kullaka Lucille, jikisiñkama. Kamay, yatichiri. Bien, khitimpisa, ¿alguien más? Bueno, nadie más, ¿no? Ya, walik. Entonces, con eso terminamos la evaluación oral de este curso. Lo único que queda pendiente es el tema de sus trabajos, ¿no? Que tienen hasta el 31 de agosto, ¿ya? Ya están habilitados desde el otro día, en el grupo ya les he comunicado. Entonces, suban en los enlaces que correspondan, ¿ya? Entonces, hay dos enlaces, ¿no? Uno para el tema de la conversación y el otro para el tema de la canción. Recuerden, la canción tiene que ser algo que no hayamos visto, es decir, de las ocho o nueve canciones que les he pasado, no tiene que ser ninguno de esos, tienen que ser otras canciones, ¿ya? En aymara. Lo otro es tema del video, eso es directamente en el grupo de Facebook, ¿ya? Ahora, si no saben cómo hacer, en el grupo de Facebook entren a la opción videos, ahí van a encontrar, hay de tres o cuatro versiones anteriores videos, ¿no? Entonces pueden guiarse. ¿Cómo hacen? Pueden hacer presentación personal, hablar sobre un tema, ¿ya? Entonces es libre el video, ¿ya? ¿Alguna pregunta que tengan respecto a los trabajos? Maestro Román, ¿el video puede ser entre dos? Sí, puede ser entre dos. Ya, muchas gracias. Incluso pueden hacer participar a sus familias, por eso vean, hay muy buenos videos en las anteriores versiones, ¿ya? Entonces hacen entrevistas, no sé, están con su familia, comiendo, no sé, hacen como guías de turismo, explican sobre algún lugar, así, ese tipo de videos, o hablar sobre un tema. Incluso han hecho con títeres, ¿no? Entonces hay interesantes videos, ya, vean, ¿ya? Para guiarse, ¿ya? ¿Alguna otra pregunta? Sí. Sí, yatichiri, una consulta, yatichiri, referente al trabajo práctico que se ha subido a la página, al Facebook. Eso quería consultarle, mi persona habría subido, pero no sé si realmente se ha aceptado o ha sido aceptado el trabajo práctico, porque estaba en espera, y eso no, para tener ¿Recién ha subido? Tranquilidad. Hace unos, debe ser 2 semanas ya casi. Ah, ya. Debe faltar entonces. No he aceptado el trabajo, ¿ya? No se preocupe, ¿ya? Gracias. Ya, yatichiri, gracias, yatichiri. ¿Alguna otra pregunta de los trabajos? ¿No? ¿Ninguno? Bien, entonces, con eso terminamos también el curso, ¿ya? Entonces ya no vamos a tener más sesiones, pero sin embargo tenemos el grupo de WhatsApp para comunicarnos cualquier situación. A partir del 31 voy a revisar los trabajos en una semana más o menos. Y en el grupo de WhatsApp y en la plataforma voy a subir la lista para que puedan verificar sus datos personales, ¿ya? Entonces, los voy a comunicar. Entonces, generalmente paso un archivo Drive en el cual está el documento, ¿no? Entonces, ahí van a corregir o si está bien, decir que está bien sus datos personales. Pero para que no ocurra que no esté, para que esté bien, digamos, escriban correctamente sus nombres en los trabajos, ¿ya? Entonces, esa lista voy a mandar a lo que es la Fundación Dasbien, que está en Lima, en Perú, ¿ya? Pues ellos se hacen cargo de la gestión de los certificados. Los certificados son emitidos por la Pontifical Catholic University, ¿ya? Algunos ya han cursado, están aquí, entonces ya saben, ¿no? Entonces, los certificados llegan en físico a Puno, ¿ya? Entonces, a Puno me mandan. Entonces, yo voy a Puno, recojo en Puno y aprovecho en entregar a los que están en Puno. Luego llego a La Paz y envío, o entrego y envío al interior también. ¿Listo? Entonces, ese proceso generalmente tarda un mes aproximadamente, ¿ya? Entonces, la certificación no va a ser inmediata. ¿Listo? Pero sin embargo, una preguntita más. Profesor. Lo del video, eso es lo que no he podido ingresarlo porque ahora usted me dice en el Club Aymara que anteriormente entregábamos el trabajo, ahí es, ¿verdad? Ahí es, ahí es, ahí es. Ah, ya, muy bien, ya. Sí, porque no he podido ingresarlo, por eso estoy preguntando, yatichiri. Ya. Ya. Profesor, profesor Román, el certificado, ¿cuánto es el costo? Es totalmente gratuito. Ah, ya. Muchas gracias. Cualquier otro curso que tenga, profesor Román, siempre comunique al WhatsApp, por favor. Sí, ahora de hecho ya estamos habilitando el intermedio, eso sí tiene un costo. Sí, sí, maestro, me voy a inscribir, justo hoy bajo a la ciudad para poder realizar el pago. Ya, ahora los que están en Puno pueden esperar que vaya a Puno y ahí hacer el pago, porque el tema de pago de afuera es un poco complicado, ¿no? Sí, profesor, y los que estamos en la ciudad de Tacna, ¿cómo podemos realizar el pago? Por ejemplo, yo vivo en Tacna. ¿Y no tienes algún familiar, conocido, amigo en Puno? En Puno, pero ¿en qué parte le pueden pagar en Puno, profesor? Porque sí tengo un tío. Pero cuando vaya, pues los voy a comunicar, cuando vaya a entregar certificados, vale decir en octubre. En octubre. Pero ¿cómo me voy a inscribir? ¿Cuándo empiezan las clases? Septiembre 28. No, para intermedio, profesor. Por eso. Ya, luego les comunico. Voy a colocar comunicado en el... De hecho, varios ya se han inscrito de Puno. Ya escriban al WhatsApp, ¿ya? Ya tenemos muy pocos cupos. Ya, profesor. ¿Ya? Ya, gracias. Yatichiri. Sí. Cuando vaya a Puno, siempre tráigase los libros, yatichiri, por favor. Ah, sí. Algunos les debo todavía libros. Los voy a dar, ¿ya? Pero en octubre voy a estar aproximadamente. Como les digo, va a tardar un mes, ¿no? Entonces, hasta revisar las tareas, a ver, no sé, la lista tal vez estaré enviando el 8, el 9, de ahí cuenten un mes. ¿Ya? Entonces, octubre más seguro, la primera o segunda semana de octubre se va a estar entregando los certificados, ¿ya? Entonces, no se desesperen, nada, ¿ya? Yatichiri, una pregunta. En la inscripción para Aymara Intermedio dice adjunta el voucher de pago comprobante. Sí. Entonces, se va a ir a Puno, yo tengo que trasladarme desde Cusco. ¿Qué pongo acá donde dice adjunta voucher? Una imagen, su DNI. Ah, ya, ok, gracias. Ya. Estos son los certificados, ¿ya? Hay algunos que no han recogido. No sé si ven. Tiene 460 horas académicas. ¿Ya? Entonces, hay que esperar nomás. Es emitida por la Pontifical Catholic University también, ¿ya? Entonces, eso sería por mi parte. Les agradezco a todos por haber participado. Como habrán visto, este curso ha sido de constancia, ¿no? Este curso podía haber hecho, no sé, en 3 semanas, un mes, pero sin embargo es para los que realmente quieren aprender, ¿ya? No para los que quieren certificar este curso, ¿ya? Lo mismo va a ser el curso de Aymara intermedio, ¿ya? Entonces, una forma de hacer eso es que el curso sea más largo, de tal forma que los estudiantes realmente tengan la constancia de poder practicar, ¿no? O sea, que demuestren la constancia de que sí quieren aprender un idioma aymara, o un idioma, en este caso el aymara, ¿ya? Entonces venimos desarrollando desde el 2019, antes igual hacíamos por grupo de WhatsApp, por Moodle, ¿no? Entonces, sin embargo, desde 2019, a partir de este convenio, hemos logrado que sea masivo, ¿no? Ya teníamos la idea de hacer masivo, pero no teníamos un respaldo, tema de certificado, por eso es que nos hemos aliado con esta institución o con dos instituciones para que nos puedan dar el techo académico, para que ustedes reciban algo, ¿no? Alguna constancia de que sí saben o han aprendido, al menos han cursado el idioma aymara. ¿Listo? Entonces, sería interesante que tal vez nos puedan ayudar a difundir más, ¿no? La idea de nosotros es que podamos revitalizar el idioma aymara, ¿no? Que no se quede ahí, puedan haber más hablantes o los hablantes puedan recuperar su idioma. Ese es nuestro único fin. Con eso, por eso organizamos estos cursos, ¿no? Entonces, espero que nos ayuden también a difundir y ustedes también a enseñar, a hablar, a practicar lo que es el aymara, ¿ya? Entonces, eso sería por ahora. Estamos en contacto a partir del grupo de WhatsApp. Ah, y algo más que quería comunicarles. Los mejores trabajos generalmente publicamos, tenemos una página donde pasamos curso. Ahora estoy desarrollando, está todavía en beta, digamos, otra página, ¿ya? Entonces, los muestro ahora. Ahí vamos a subir, ¿ya? A ver, los muestro. Yatichiri, una preguntita más, por favor. Sí. ¿El aymara básico va a haber otra versión más de aquí adelante o porque mis niños quieren inscribirse, por eso les preguntaba? Va a haber, va a haber, va a haber. Posiblemente este septiembre mismo, ¿ya? Ya, sí. Entonces, ahí está, ¿no? Esta es nueva página en el cual estamos recién subiendo, ¿no? Lecciones, por ejemplo, aquí pueden aprender, digamos, alguien quiere aprender, digamos, saludos, ¿no? Entonces, entra a este sitio. Entonces, aquí aprende los saludos, ¿ya? Entonces, aquí hay también un video cortito donde enseñamos saludos, ¿no? Ahora, los trabajos, los mejores trabajos, voy a subir en este sitio. Obviamente, respetando los derechos de autor. Por ejemplo, aquí hay uno que dice conversaciones, ¿ya? Por ejemplo, conversaciones en aymara. He puesto algunos de anterior versión, pero aquí pienso colocar el de ustedes, ¿ya? ¿Qué pasó? Ahí está. Por ejemplo, dice conversación en aymara, digamos, vamos a entrar a esto. Ya, dice payïr aruskipäwi, ¿no? Qillqirinak, ¿no? Entonces ahí están los derechos de autor, ¿ya? Entonces los trabajos seleccionados van a estar así y van a estar con sus nombres, ¿ya? De tal forma que podamos respetar los derechos de autor, ¿ya? Entonces, para esto se hace también con el fin de seguir promocionando, seguir mostrando al mundo, ¿ya? Ahora, obviamente, esta página tiene publicidad, con eso financiamos el tema del hosting y dominio. Ustedes saben que es un costo, ¿no? Y no es poco, ¿no? ¿Ya? Entonces, aquí a esta página vamos a publicar. Ya también los voy a comunicar cuando se publique, de tal forma que sepan que ya está publicado alguno de sus trabajos. No va a ser de todos, ¿ya? Eso también quería comunicarles para que no se sorprendan, pero no nos ha dicho, ¿sí? ¿Ya? Listo. Con eso me despido. Muchas gracias a todos por haber participado. Espero verlos en el Aymara intermedio y algunos, los que quieran, Aymara básico también. Es libre, Aymara básico. ¿Listo? ¿Algún comentario, pregunta? ¿Alguien estaba levantando? Profesor, ¿cuándo va a empezar otra vez este Aymara básico? Yo sí deseo aprender bien, profesor, quiero aprender, ajá, sino que estoy ahorita en zona rural y al próximo año estaré en otra institución educativa, ojalá pues que tenga mejor red y para poder asistir a sus clases. De verdad que yo empecé de cero, no sabía nada. Si no publicamos hasta el día lunes, vamos a iniciar al año nomás, ¿ya? Si publicamos Ya, profesor. Hasta el lunes, ya lo pasa el enlace, profesor, en el WhatsApp, por favor. Claro que sí, al WhatsApp y al Facebook. Siempre publicamos por esos dos medios. ¿Listo? Bien. Estoy muy agradecido con usted, profesor, ¿verdad? Sé que no he asistido a su curso, pero de verdad, muchísimas gracias por todo y Dios siempre me lo ilumine, me lo cuide. Por su sabiduría. Yatichiri, muchas gracias por todo su conocimiento que nos ha dado a conocer. Yo le agradezco muchísimo. Yo también entendía, pero no sabía hablar muy bien. Pero ahora ya, pues, más o menos ya me defiendo, ¿no? Muchas gracias por toda su paciencia que nos ha tenido. Gracias, yatichiri. Waliki, waliki, waliki. Gracias también, yatichiri. Muchas gracias. Nos despidamos cantando entonces, ¿listo? No es despedida, sino es hasta un pronto, hasta luego. Siempre vamos a estar hasta por ahí, ¿ya? Waliki, a ver, micrófono qhantayasipxam, enciendan sus micrófonos. Ya, taqini, maya, paya, kimsa. Jupax quli laxapuninwa, jupax chuyma jankapuninwa, janipuniw utjkiti ukhamampi kunataxa. Jupax quli laxapuninwa, jankapuninwa, janipuniw utjkiti ukhamampi kunataxa. Llakitapuniw chaway sarawaykiwa, janipuniw utjkiti ukhamampi kunataxa. Llakitapuniw utjaspa, chaway sarawaykiwa, ukhamampi kunataxa. Jikisiñkam taqini, waliki. Jikisiñkam, jikisiñkam.